I'm gonna love you. Yo guys, welcome back in my YouTube channel. Oke, jadi pada video kali ini kita bakal bagi-bagi sound effect. Oke guys, jadi karena udah 50 subscriber, saya akan bagi-bagi sound effect yang biasa saya gunakan dalam edit video seperti di KineMaster, Power Director, dan Convert Video mungkin. Karena udah oh my god, saya lupa ngomong apa. Jadi kalian bisa cek aja di deskripsi linknya Mediafire, no link short gak jelas. Yang ada itu malah kalian akan tidak bisa download karena kebanyakan iklan. Wow. Jadi kalian bisa ekstrak aja ya. Kita buka dan kali saja. Dan kalian akan menemukan Xsan sound effect. Kalian pilih ekstrak terus oke. Tunggu dan max saja, itu lumayan kecil, 10 MB-an mungkin ya. Nah, kalau kalian ekstrak, kalian bebas untuk ngegunain sound yang ada di file yang saya udah bagikan. Untuk lebih lengkap cek deskripsi untuk lebih lengkap untuk pemahaman info dan selebihnya. Oke guys, ternyata udah ke ekstrak dan ini dia. Ya, kalau kalian jumlahin pilih semua ya. 53 sound effect. Dan ini aku serius ini lelah banget nyusunnya. Karena kalau kalian lihat di bagian awal hurufnya itu ada strip yang aku tandai berarti sering dipakai ya. Kalau nggak dipakai itu seperti triggered sama WKWK. It was at this moment. Bodoh lah aku nggak. Oke, jangan, kalau kalian play ini full tanpa pun vokal ya guys ya. Jadi ini formatnya support WAV, MP4, MP3. Bukan MP4 guys, M4A. Sama format yang paling kecil itu AAC paling. Dan kalian mungkin request saja, nanti kita bakal bagi-bagi apa lagi. Tekstur mungkin nanti aja, karena masih ada yang harus disiapin. Untuk no button juga masih ada yang harus disiapin. Jadi kalian komen aja apa yang harus saya bagiin. Jadi untuk link downloadnya kalian cek deskripsi. Dan cara downloadnya pasti udah kalian tahu ya. Cuma klik doang. Dan kalian sebenarnya nggak usah nonton video ini ya, cuma baca-baca dan gak jelas ini. Oke, mungkin sengaja untuk videonya ya. Makasih banget yang udah nonton. Inti dari video ini gak ada, cuma bagi-bagi doang. Terima kasih dan sampai jumpa. See you in the next video. Bye bye.